Waitara tonu te tini o Ngai Tātou mō te kaupapa Te Pūtake o te Riri, arā, mō te kaupapa e whakamaumahara ana ki ngā riri whenua o Aotearoa. Ko Waitara te wāhi i tū tuatahi ai te puehu i waenganui i te Māori me te Pākehā, 160 tau ki muri. Hei tā te pūrongo a Hānia Douglas, ko te kaupapa o tēnei rā tuarua o Te Pūtake o te Riri, he tangi apukura anō ki te hunga i mate i ngā riri whenua o Aotearoa whānui nei. He koniahi te mahi i te ata pō ki te pā o Te Kōhia. Te papa i pakū ai te pū tuatahi ki roto o Taranaki. Ko te pakanga ki runga Te Kōhia, ka tīmata ake ko te, ko te rā, ko te 18 o Maehe i te tau 1860. Koira ngā maharatanga, ngā, ngā tangi, ngā mamae, tanga ki roto i a mātou engari kia whai wāhi kia ea te rā mamae, kia, kia, kia aro tātou, anga tātou whakamua nei, kua kōrerohia nei. Hei tā te hau kāinga, ko tā te ahi he tohu i te mana whenua me te ahi kā. Heoi anō, i whai wāhi atu hoki ngā iwi, ngā uri o te raupatu i tautoko i te kaupapa. Ko Te Atiawa, ko ngā iwi o Taranaki. Ā, ara mai ai ngā iwi o Taranaki ki te tautoko i a Te Atiawa. Haere anō mai ētahi iwi o waho, o waho kē atu. Ara mai ki runga i te reo karanga a ngā iwi o Waikato, ā, kua, kua mōhiotia nei mēnā ka, ka tīmata ngā pakanga whenua, nā ka puta, nā kua, kua, kua kite tērā, tērā āhuatanga. Mai Te Kōhia Pā ka hoki whakaroto mai ki te tāone o Waitara, ki te pou mahara ki ngā hōia a te Karauna, i runga i te whakaaro me maumahara ngā taha e rua. What's happened here in the celebration is to remember both sides of that story. Te iwi Pākehā e takato ana koe ki konei who rest here and in the sodden fields around Taranaki as well as our tūpuna. When you have loss of lands, you have loss of um, resources, uh, these, these things impact. They have an ongoing impact. They're intergenerational. And unless we uh, understand that, you know, we really can't try and address some of the issues that we're facing today as a nation. So when we think of one, we must always think of the other. He tangata. He tangata. He tangata. E haere tonu ana te hui o Te Pūtake o te Riri. Hei āpōpō hiki ai, ka tukuna te mauri ki a Tainui, e pai ai tā rātou kawe i te kaupapa. Hania Douglas, Te Karere.